Gudden Owend. An eiser Nolemissioun vun haut steet d'Justiz ganz am Mëttelpunkt, an dat gläich an zwee Dossieren. An zwar geet et virop ëm en hëtzege Prozess, an deem e bekannten Affekot op der Uklobänk sëtzt, well e soll en Untersuchungsriichter ënner Drock gesat hunn. Dësen Affekot ass de renomméierte Jurist André Lutgen, dee bei engem déidlechen Aarbechtsaccident Arcelor-Mittal verdeedegt huet. Casus belli war d'Versigelung vun engem wichtege Stroumaggregat, wouduerch Arcelor e Schued vun 3 Milliounen Euro pro Dag entstanen ass. Well den Untersuchungsriichter Felipe Rodrigues keng Anstalte gemat hätt, de Stroumaggregat erëm fräi ze ginn, huet den Affekot Mailen un d'Justiz an d'Wirtschaftsministeren an d'Procureuse générale geschéckt. A grad dat kritt de Maître Lutgen elo als Aschüchterungsversuch géint den Untersuchungsriichter virgeworf. Groussen Theater dunn beim Prozessoptakt, wéi eng Hellewull vun Affekoten de Geriichtssall gefëllt an hirem Kolleeg hir Solidaritéit gewisen hunn, och ënnert hinnen den Doyen vun de Lëtzebuerger Verdeedeger, de Maître Gaston Vogel. Jiddefalls ass et an dësem aussergewéinleche Prozess héich hiergaangen, Pierre Welter. Fir d'Affekoten, d'Riichter an d'Procureuren ass e Strofgeriicht Alldag. Awer wat ass, wann en Affekot e bemol als Ugeklote viru Geriicht steet? Lescht Woch sutz keen anere wéi de bekannten Affekot André Lutgen op der Uklobänk. De Parquet geheit dem Affekot vir, de Juge d'instruction Filipe Rodrigues ënner Drock gesat ze hunn. Hannergrond vun der Affär ass en déidlecht Accident am Fréijoer 2019 am Stolwierk Arcelor-Mittal zu Déifferdeng. Well d'Police eng elektresch Schaltanlag versigelt hat, gouf d'Produktioun agestallt. Den André Lutgen, deen d'Interesse vun Arcelor-Mittal verteidegt, huet sech do beim Untersuchungsriichter Felipe Rodrigues beklot, firwat dass d'Versigelung esou laang dauere géif. D'Produktioun wär gestoppt an dat géif deier kaschten. Rieds ass vun 20 Milliounen Euro d'Woch. 200 Leit wären duerch Kuerzaarbecht bedrot, wann d'Versigelung net opgehuewe géif. Vum Untersuchungsriichter hätt hie keng Äntwert op seng Froe kritt. Dofir hätt hie sech an enger Mail beim deemolege Justizminister Félix Braz a beim deemolege Wirtschaftsminister Etienne Schneider beschwéiert. Eng Kopie wär un d'Procureure générale de l'État Martine Solovieff gaangen. Um éischte Prozessdag hat sech eng Unzuel vun Affekoten am Geriichtssall gesammelt. Mat hirer Presenz hunn si den André Lutgen moralesch ënnerstëtzt. Wéi do den Untersuchungsriichter Rodrigues net ënner Eed aussoe wollt a sot, datt hien wärend senger Aarbecht net mat den Affekoten um Telefon schwätze géif, huet sech huet hien sech selwer a Bedrängnis bruecht. Ausserdeem hätt hie keng Zäit an ze vill Aarbecht. E bemol huet sech alles zougespëtzt. Net den André Lulchen souz um Grill an huet missen onbequem Froe beäntwerten, mee et war den Untersuchungsriichter, deen offensichtlech iwwerrascht war a sot, Sinn ech elo de Beschëllegten oder ass dat de Maître Lulchen? Ech si verwonnert iwwert dee ganze Prozess, éierlech gesot. Ech hätt mer nimools kënne virstellen a mengen 36 Joer Affekot, wou ech elo sinn, datt e Riichter géing wéinst esou enger Saach en Affekot wëllen op de Pénal usichen. An ech sinn och verwonnert, datt et bis dohinner komm ass, well ech mengen, datt wéi déi Plainte hei eragaangen ass, hätt de Parquet eigentlech direkt misse soen, dat doten ass net ze poursuivéieren, dat doen ass keng Infraktioun, éischtens, an zweetens loosse mer dat dote elo emol sinn. Huet de Parquet sech do an de Knéi geschoss? Dat, dat, ech mengen, dat gesi mer, wann, wann d'Urteel do ass, gell. De Punkt ass deen, an dofir sinn och esou vill Affekoten hei, an ech ënner anerem och, dass mir musse jo awer onse Métier kënne maachen. Mir musse jo awer kënnen onse Client verteidegen a fir d'Interesse vun onsem Client antrieden. A wann esou Fäll virleie wéi an dëser Saach, dann ass dach, wa mir e Bréif schreiwen, dat en einfachen Exercice, vun onsen, vun onse Pflichten, vun onsem Métier, a wa mir wéinst dem Exercice vun onse Pflichten, onsem Métier, strofrechtlech belaangt ginn, dann ass dat de Schluss vun der Strofverteidigung, de Schluss vun den Affekoten, da brauche mer keng méi. A wat fir eng Konsequenz hätt dat, wann elo géif acquittéiert gi fir de Parquet? Also gutt, dat huet jo keng Konsequenzen, ausser datt den halt de Beschëllegten, datt den den Ugekloten André Lutgen, datt e fräigesprach ass. Mä et ass natierlech och en Zeeche fir ze soen, esou liichtfankeg kann et net sinn, datt en Affekot sech um Geriicht erëmfënnt, well en säi Métier gemaach huet. Elo mat dem Untersuchungsriichter, dee wëllt net aus. Ech hunn dat net richteg verstan. Den Untersuchungsriichter, de betraffenen Untersuchungsriichter huet elo just gesot, hie kinnt villäicht net ënnert Eed aussoen. D'Geriicht huet sech elo zeréckgezunn, fir driwwer ze decidéieren. Hien huet dat explizéiert, andeems e gesot huet, hie wär nach mat där Untersuchung nach ëmmer befaasst an duerfir kinnt e vläicht net ënner Eed aussoen. Verstinn ech net. Wann e, wann en d'Untersuchungsgeheimnis net wëll briechen, Da kann ech och soen, ech maachen iwwerhaapt keng Ausso, well ech jo de Secret de l'instruction mat all Ausso giff verletzen, net nëmme mat enger Ausso ënnert Eed, mee mat all Ausso. Dofir hunn ech dat net elo verstan, firwat déi Ausso do net sollt ënnert Eed gemaach ginn. Bon, dat gesi mer jo elo gläich. Wéi ass Äre Pronostic? Also mäi Pronostic ass en optimisteschen, e realistesch optimistesche Pronostic. Ech mengen net, datt eng Strofdot virläit. An ech mengen, dass ganz kloer den Affekot muss fräigesprach ginn. De Problem an där heier Affär ass, wéi een Här Rodrigues héieren huet schwätzen, gesäit een zwee Gesiichter vun der Justiz, d'Gesiicht vu Passab, vu Paragraph, an dat Humant. An de President Maas, deen hunn ech formidabel fonnt, absolument formidabel. Éischtens léisst e sech net impressionéiere vun der Tatsaach, dass dee Mann, deen interrogéiert gëtt, och e Magistrat ass. E mécht dat mat enger Objectivité extraordinaire et il ajoute constamment dat, wat bei deem aneren Här feelt, nämlech la goutte humaine. Net d'Justiz däerf net nëmme Paragraphekack sinn, muss driwwer ewechgoen. A wann esou eppes geschitt, dann hëlt ee Fühlung mat den Affekoten, d'hëlt ee Fühlung mat de Leit, déi desemparéiert sinn, déi mam Aarsch um Grill sëtzen, an d'informéiert ee se. Dat ass jo meng Lutte permanente, net géint deen do Mann, mee géint déi Aart a Weis, schlampeg ze sinn, d'Leit ze accuséieren, se joerelaang mam Aarsch um Grill sëtzen ze loossen an näischt ze soen, ënnert dem Motiv, d'Gesetz gesäit et net vir. An et ass dat, wat mer haut erlieft hunn. An dofir war ech ganz frou, e Magistrat kennegeléiert ze hunn, deen doriwwer ewech ass, e ganze gudde Magistrat. Den Här Rodrigues ass doudsécher e ganze conscienciöse Magistrat. Dat, wat ech em virwerfen, ass, dass en en Aspect humain négligéiert an de Paragraph préféréiert zu engem Aspect humain. D'Justice kann net inhumain sinn, d'Justice muss avant tout humain sinn, soss huet se kee Kapp a keen Aarsch. D'Madame Solovieff, Procureur général, huet am éischte Prozessdag als Zeien ausgesot. Allerdéngs war si erstaunt a sot, Ech hunn d'E-Mail esou interpretéiert, dass hei schnell gehandelt huet misse ginn. Ech war natierlech interesséiert, dass den Här Lutgen eng Äntwert kritt. En Donneschdeg de Moien, um zweete Prozessdag, koum et dann zum Eclat. Nodeems den Affekot vum Felipe Rodrigues, de Maître Daniel Cravatte, a sengem Plädoyer de Prozess schaarf attackéiert hat, ass de Felipe Rodrigues op eemol opgestaangen an huet de Riichter vun der siwenter Strofkummer, Stefan Maas, a Fro gestallt. Hien huet verlaangt, de Riichter Maas misst wéinst enger Partialitéit ersat ginn. De Prozess gouf dunn ënnerbrach an dono op en onbekannt Datum ausgesat. Dem André Luschen seng Affekoten, de Maître François Prüm an de Maître Maximilien Lehnen, sinn entsat. Et wär e Skandal, soe si. Bon, d'Demarche, déi ass natierlech ganz erstaunlech fir eis gesinn. Mir hunn dat doten och net gesinn esou kommen. Et ass e bëssen iwwerraschend, datt hei den Untersuchungsriichter Rodrigues am Fong och am Ufank gesot huet, datt e keng Partie plaignante wier. En huet deemools gesot, en hätt just de Parquet informéiert. Bon, am Code de procédure pénale schwätzt een dann ëmmer forcément vun Dénonciatioun, et gëtt keen anere Moyen. Mee soe mer esou, am Ufank war et eigentlech net esou, dass den Här Rodrigues sech als Plaignant duergestallt huet. Dunn ass en natierlech elo hei an eng Sëtzung komm, wou en en als Témoin en désagréable Moment vläicht verbruecht huet, dat ass un him eben dat esou anzeschätzen, well de President, den Här Maas, relativ detailléiert op d'Faiten agaangen ass, huet legitim Froe gestallt, déi vläicht effektiv e bësse méi, e bësse méi désagréabel fir den Här Rodrigues waren. Dat muss hien eben aschätzen. An et ass eben esou, dass. mer elo haut hei gesinn hunn, den Här Rodrigues iwwert säin Affekot vun der Geleeënheet profitéiert huet, sech Partie civile ze constituéieren, hei seng Version des faits nach eng Kéier iwwert den Affekot ze detailléieren a. par le biais vun der Partie civile, well en als Zeien dat net konnt maachen, d'Récusatioun vum President eben hei ze froen. Dat ass eiser Meenung no en Détournement vun der Finalitéit vun där Procédure, fir sech Partie civile ze constituéieren. Dat ass net esou, wéi se geduecht ass. A fir eis ass dat haut effektiv e Skandal. Den de Maître Prüm, dee schwätzt effektiv vun engem Skandal. Wéi ass da elo d'Procédure? Wéi geet dat elo weider? Ma et ass am Fong esou, datt déi Procédure de récusation mir selwer och net ganz bekannt ass. Ech hunn dat doten och net esou gesi kommen. Mee elo no den éischte Vérificatiounen, déi mer konnten am neie Code de procédure civile maachen, schéngt et eng Procédure ze si wou elo mol muss den Dossier analyséiert gi vum President an och eng Décisioun herno eventuell kann dobäi erauskommen, déi dann nach souguer den Objet vun engem Recours kéint maachen. Dat heescht, esou oder esou konnt dat doten och net haut an der Sëtzung decidéiert ginn. An et wär, wéi den Här Procureur et och scho gesot huet, just méiglech gewiescht, wann de President elo selwer sech zrëckgezunn hätt. Also mir hunn och héiere vun e puer Affekoten, déi vun engem Coup de revanche schwätzen. Wat haalt Der dovunner? Ech kennen d'Relatiounen tëschent dem Här Maas an dem Här Rodrigues guer net an ech ka mech och do guer net expriméieren, wat dat ugeet. Ech ka just soen, datt den Här Maas ganz objektiv war a senge Froen an insistéiert huet, ebe mol vläicht op verschiddene Punkten, fir Äntwerten ze kréien, mee dat awer just dans l'intérêt de la justice. Elo läit d'Affär beim Pierre Calmes, President vum Tribunal d'arrondissement zu Lëtzebuerg. De Problem soll schnell geléist ginn. Wéini d'Affär erëm virkënnt, weess keen. Anerwäerts wär et e Verloscht u Vertrauen fir d'Justiz, soen d'Affekoten. Ob elo en Theatercoup ass, dat muss elo gekläert ginn. Dat ass jo nëmmen doduerch méiglech ginn, datt dee Riichter sech Partie civile erkläert huet. En ass emol, nodeems en Zeie war, nodeems en der Eed ausgesot hott, huet en sech Niewekläger gemaach un deem Prozess. En huet also eng Constitution de partie civile gemaach, freet do ee symboleschen Euro an domat ass en Partei um Prozess an da kann en och mat matschwätzen, well normalerweis ass et de Beschëllegten, Deen, deen op der haarder Uklobänk sëtzt, ass deen, deen de Riichter recuséiert, dee seet, Uh, dat hei gëtt elo, hei kënnst nawell ellen geklaakt ginn. An an där Hinsicht ass dat hei scho spektakulär. Eng Procédure de récusation ass ganz selten. Ech kennen net vill Prozeduren, ech selwer hu se eréischt eng Kéier gemaach, datt an der Form vun en Zeien, dee Partie civile gëtt an dann de Riichter recuséiert. Esou eppes ass mir net bekannt, op jiddefalls a menger bal zwanzegjäreger Carrière hunn ech nach ni esou eppes gesinn. Meeschtens ass et esou, datt wann een ee Riichter do ass, deen iwwer eng Affär muss toiséieren, wou en en ähnleche Fall hott oder wou e selwer betraff ass villméi, oder wou e Famillljemember concernéiert ass, hält dee sech scho vu selwen zréck, soudatt an deem klenge Lëtzebuerg sech direkt déi Riichtere soen, ech loossen d'Fanger dovu wech an gëtt dann d'Affär un eng aner Chamber oder en anere Riichter remplacéiert deen dann. Sou datt dat äusserst, äusserst seelen ass, souguer en matière civile oder en matière commerciale, och do giff et spillen, mä dat ass d'Exceptioun. Jo, dat ass mir e bësse schleierhaft, datt dat de Reproche ass, well et ass jo um President, deen eng Sitzung leet, ass et fir jo do fir eng Instruction à la barre ze maachen. Hien héiert jo do Zeien, kann Experten héieren an do huet een zum Beispill ganz oft, datt Affären, déi schlecht instruéiert sinn, ech brauch nëmmen een ze, eng Affär ze nennen, Dossier Bommeleeër, dat war jo eng Instruktioun, déi haarsträubend war an da muss eng Juridictioun herno um Fong, muss déi dann d'Aarbecht maachen, déi hätt a sech sollen am Virlaf gemaach sinn, datt do e Riichter sech Méi gëtt an och emol pointéiert oder enger Saach nogeet oder och emol eppes hannerfreet, dat ass nëmmen normal. Et huet mech gewonnert, datt hei elo gesot gëtt, ech komme mer hei vir wéi e Beschëllegten. Ech mengen, hie war ënner Zeien, hien hat d'Recht, op Froen ze äntweren oder net ze äntwerten. An ech kann nëmme soen, an aneren Affären, Strofprozesser, déi ech suivéiert hunn, muss ech soen, wou Zeien e puer ellen Minutten, Stonnen oder verschidden esouguer e puer Deeg haten, déi, do sinn et Zeie ginn, déi sinn en aneren Dag erëmkomm, well mer net fäerdeg gi sinn, an do ass et den Dag drop riit virugaang. An et geet jo drëms zur Wahrheitsfindung, an ech mengen, dat ass jo hei dem Affekot säi Recht, datt d'Wouricht, déi ganz Wouricht a soss näischt wéi d'Wouricht, dat muss jo d'Essenz si vun deem Prozess. An datt do ee Riichter Saachen hannerfreet an och mol vläicht eng Kéier e bësse méi eng schroff Fro stellt, mee dat ass d'Essenz vum Prozess. Soss kënne mer ophalen, e Strofprozess, wou, jee, wou d'Leit zwar présumé innocent sinn, mee do musse kënnen Zeie gefrot ginn. A souguer wann de President et net géif maachen, da wier et jo um Affekot vun deem Beschëllegten, dorop opmierksam ze maachen an dem Zeie Froen ze stellen. An dat sinn d'Spillregele vun engem Défenseur, déi jo hei emol net gemaach gi sinn, mee wou de President à la barre eng Instruktioun gemaach hott, wéi se muss gemaach ginn. Jo, ob dat elo en Untersuchungsriichter ass oder net, ech mengen, ech sinn Zeien, du gëss vereedegt an de Riichter mécht dech jo drop opmierksam, wann den Eed geleescht gëtt, sot d'Wourecht, déi ganz Wourecht, soss näischt wéi d'Wourecht, hieft Är riets Hand an schwiert do drop an mécht d'Leit jo dann och drop opmierksam, wat fir eng penal Konsequenze kënnen hunn, wann ee sech net drun hält. An et ass nun emol do e Strofprozess à la barre zur Wahrheitsfindung. De Riichter muss d'Wourecht fannen, a wa Saache sënn, déi net klor sënn, an hei wann den Dossier net gutt instruéiert war, dann ass et dem President, deen eng Sitzung leet, déi Instruktioun à la barre ze maachen. An do kommen oft Saachen op d'Tapéit, déi net bekannt waren. E Prozess kann och dréinen, deemno wat en Zeie seet. Mee et ass jo awer och dem Ugeklote säi Recht, deen Zeien ze héieren, fir seng Onschold ze beweisen. Dat ass en normalen Exercice vun engem Strofprozess, wou schonn d'Leit dobaussen, déi en Autosaccident haten, wou ee Blesséierte war, dofir muss ee kee schwéierst Kriminelle sinn, mee ech mengen e Bierger, deen an en Autosaccident verwéckelt ass, dee kennt deen Exercice, oder een, deen eppes duerch Zoufall materleeft hott, en Incident op der Strooss, deen als Zeie geruff ginn ass, Déi sinn och schonn enker, ech soen net cuisinéiert ginn, awer sot elo, wat Der gesinn hutt, sot, wéi Der gemaach hutt, wat hutt Der Iech dobäi geduecht, wéi Der dat an dat gemaach hutt. An dat ass en normalen Exercice vun der Justiz. Wa mer deen net méi däerfe maachen, ech mengen, da kënne mer e grousst Klauschter op d'Diere maachen, dann hale mer op. Also de Riichter hätt och de Prozess kënnte viru föhren, well soulaang kee Geriicht gesot hott, datt hee befaangen ass oder datt hee sech do esou prononcéiert hätt, datt e misst recuséiert ginn, hätt en de Prozess kënne viru maachen. Bon, en huet elo hei d'Noutbrems gezunn a gesot, ech waarden dat of. Do si elo aner Geriichter selbstverständlech, onofhängeg Riichteren, déi sech dat kucken. A wann déi zur Konklusioun kommen, datt de Riichter seng Sitzung geleet hott, an datt hei absolut d'Garantië vun der Impartialitéit, Neutralitéit garantéiert sinn, da geet dee Prozess riit virun. Datt dat muss gepréift ginn, ass awer richtig esou, well gemäss Artikel 6 vun der Europäescher Mënscherechtskonventioun huet all Mënsch Recht op e fairen Prozess, och en Niewekläger, eng Partie civile, soudatt dat elo gekläert gëtt. Dat ass, fannen ech, ganz ok. Dat kann esouguer iwwer zwou Instanze goen. Mee wa sech hei erausstellt, datt dat absolut un deenen Argumenter näischt drun ass, da misst dee Prozess virugoen, do wou en opgehal huet. Ech mengen, de Mann huet seng Sitzung geleet, datt dat eng speziell Affär war, wou natierlech och d'Präsenz vu ganz villen Affekoten, haaptsächlech Strofverteideger, do war. Ech mengen, dat war, domat huet ee musse rechnen. De Mann huet déi Sitzung geleet. A wann do d'Geriichter, aner Geriichter zur Konklusioun kommen, datt de Mann seng Aarbecht gemeet huet, da soll dee Mann seng Aarbecht fäerdeg maachen. Et dierf ee gespaant sinn, wéi dësen aussergewéinleche Prozess mat Jurisprudenzcharakter ausgeet, an deem et souwuel ëm d'Credibilitéit vum Untersuchungsgeriicht wéi och där vun der Verdeedegung geet. Bleiwe mer am Beräich vun der Justiz a maachen e weidere Besuch beim fréiere Procureur vun Dikrech Jean Bour, deen an engem Buch iwwer seng 40 Joer laang Erfarung an der Magistratur verzielt an dobäi munch gepefferten Detail zur Sprooch bréngt. An eiser leschter Emissioun hat de Jean Bour jo en éischten Abléck a säi Beruff bruecht an dobäi däreg Detailer iwwer Korruptioun an d'Prise illégale d'intérêts zur Sprooch bruecht. Haut dann féiert de Marc Thoma dëst Gespréich mam fréiere Procureur weider, an deem et, wéi et kënnt anescht sinn, och weider ëm Korruptioun an änlech onappetitlech Delikter geet. Fréier sinn d'Gendaarmen, ass ëmmer gezielt ginn, d'Gendarmeriesmadamme bei de Metzler gaang an dann huet de Metzler gewi, ah ech hätt gär e Kilo dëst oder e Pond dees an dann huet de Metzler gesot, dat do mécht 50 Frang. Dann huet d'Fra gesot, mäi Mann ass Gendaarm. Jo, war dat elo Korruptioun oder war dat keng Korruptioun? Ech weess et net. Et ass, et war op jidde Fall net gesond, wann dee gesot huet, Majo, lauschter, lauschtert emol, ech hunn do eng kleng Affär lafen, wann Äre Mann, da ginn ech Iech de ganzen, ech ginn Iech de ganze Pak fir näischt mat, mee ech, da soll Äre Mann do awer e bësse Mollo Mollo maachen. Bah, dat ass déi kleng. 't geet kleng un, a wann e bemol de System, wann de Wuerm dran ass, a jiddweree mengt, déi Kleng mengen se kënnten, se wären net méi domm wéi déi Déck, déi Déck maachen et mat 10 Nullen hannert, hannert der Eent oder der 5, an déi aner, déi versichen alt do an deene Länner eng kleng Pai ze hunn. An Dir, Här Bour, Dir, Dir selwer, sidd Dir dann an Ärer laanger Karriär ni och emol esou ugesprach ginn, an Dir gesot hutt, Oh, Här Bour, mir hunn hei e klengen, eng kleng Enveloppe fir Iech? Nee. Nee. Oh, also do wär et einfach, dat, jo, mee dat wär, dat wär fréier nëmmen, dach, dat war strofbar, mee wann ech gesot hätt, Hutt Der näischt fir mech, dat war vrun 2001 net strofbar. Jo, mer hunn also e gewëssene Wee zrëckgeluet. Nee, also da wär jo, also wann dat haut esou geschéien, dat wär jo ganz flott. Et gouf dach och eng Kéier, War dat net den Niki Bettendorf, wéi dee Buergermeeschter war, deen eng Demande gemaach fir en, fir eng Baugenehmegung an da louch an der Demande louch eng Enveloppe mat Suen. Wat huet de Mann gemaach? Dat wat e sollt, en huet et signaléiert. An dat wär haut schonn, och wann et net akzeptéiert gëtt, ass dat Korruptioun. Dir hat an Är Beispiller virun allem elo d'Buergermeeschteren e puermol genannt. Ass et do méi einfach op Gemengemniveau wéi op Staatsniveau sech korrumpéieren ze loossen? Jo, also ech mengen de Gemengenniveau, och an deene Gremien, wou géint Korruptioun gekämpft gëtt, Greco an esou weider, ass de lokalen Niveau, dee kënnt, se fänken elo emol dann, sinn elo emol amgaang no uewen an dann no ënnen. Et, am Frankräich huet sech erwisen, wéi d'Kompetenze vun de Buergermeeschteren erhéicht gi sinn, wat d'Baugenehmegungen ubelaangt, do sinn d'Korruptiounsfäll an d'Luucht gaang. Also ech mengen, ech wëll elo net soen, eis Buerger, bei eis, mir soe jo ëmmer traditionell, hei weess, dat ass richteg an 't ass falsch, hei weess jiddwereen, Weess jiddwereen et. Da soen ech ëmmer, mee e seet awer näischt. Bon. An zweetens, wou jiddwereen et weess, dat kann och emol esou e gedeckelt, e gedeckelt System ginn, Wann s du mäint net gesäis, da gesinn ech däint och net, hein, an esou weider. Also ech mengen, um lokalen Niveau kënnt ee vläicht mengen, do wären a Konfliktsituatiounen, soe mol Situatiounen, wou och déi Gemengebuergermeeschteren oder déi Responsabel vläicht net elo d'Sensibilitéit hätten, datt dat do oder dat do net géif goen. Well d'Grenz tëschent dem Interessenskonflikt, wat jo näischt Strofbares ass, den Interessenskonflikt, just eng Situatioun, wou ee seet, Passt op, dat do ass net gutt, Dir musst kucken, dat do ze évitéieren, wéi kënne mer et évitéieren? 't ass och net En Interessenskonflikt ass keng ass näischt Strofbares. Dir kënnt en Deputéierten hunn, dee Buergermeeschter ass, an e kann en Interessenskonflikt hunn. Dir kënnt awer net soen, elo ass e pénalement iergendwéi. Mee de d'Grenz ka bemol ganz, ganz schmuel ginn, wann Der deen Interessenskonflikt net behieft an Dir, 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 Dir fuert do weider op deeër Schinn. Da faalt Der e bemol an, an d'Prise illégale d'intérêt, dat heescht, wou Der bemol eng vun Äre Kapen huelt, hutt, wou Der perséinlechen Interessi kënnt drun hunn. Et ass jo do emol net gefuerdert, datt een e Benefiss huet. Et däerf ee just déi Interessi net matenee, wann ech iwwer eppes d'Surveillance hunn oder Décisioune par rapport zu eppes huelen an ech hunn op där aner Säit Interessi un deeër Décisioun, déi geholl gëtt, dann, dann hunn ech e Conflit d'intérêts, mee et ass awer och eng Prise illégale. Mir hunn emol, ech hunn Eng Affär, fir nëmmen Iech ze soen, wéi, wéi delikat datt dat ass, dat waren zwee héije Beamte vun den Eaux et Forêts, déi waren en dehors de tout soupçon. Du gouf deen een als Direkter vun der Verwaltung eng Kéier en Avis gefrot, stoung am Gesetz och, et huet missten e Wee duerch de Bësch gemaach ginn, an den, den Direkter vun der, vun der Verwaltung ass, ass en Avis gefrot ginn. Du mécht en Avis favorable, do war dann eng vun deene Parzellen, déi him de Wee gestouss hunn, dat war sengem Brudder seng. Peng! Immixtioun, prise illégale d'intérêts. Dat heescht, en hat eng Décisioun, en Avis ze huelen, net emol d'final Décisioun, mee eng eng Décisioun ze huele par rapport zu engem Interessi, wou hien dra verwéckelt war, duerch de Brudder. Mir haten d'Affär vun den, den, déi, oh Mamm, déi, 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 déi ominös Affär vun de Betticher vun der Ettelbrécker Klinik. Déi haten do magouilléiert, déi haten, éischtens emol, déi haten d'Commande esou gedeelt, opgedeelt, datt et net méi autorisatiounsfäeg hei oder do war. An, jo, du huet den Ekonom, deen no bei der Pensioun stoung, Dee war esou iwwergaange ginn an deen huet dat op eemol dem Distriktskommissär signaléiert. Deen huet emol intern gekuckt, huet de Parquet et denoncéiert. Jo, du hat dann den Direkter deemools vun der Klinik, deen hat sengem Brudder, wat schonn en eelere Mann war, deen hat fréier eng Vertretung vun deene Bettwäschen do, déi Commande refuléiert an deen huet déi bezuelt, deen huet 10 Prozent agestach an du war et fäerdeg. Prise illégale d'intérêt. Also ech mengen, do kann ee soen, jo wat ass da wann säi Brudder, Jo, da muss et gewosst sinn. An ech froe mech, ob do d'Leit genuch och sensibiliséiert ginn um lokalen Niveau. Dir schwätzt jo virun allem vum Paragraph 245, ne, vun Immixtioun. An do geet jo esou wäit, datt Dir seet, et brauch ee mol kee Gain financier, e moralesche geet duer. Jo, et huet eng Kéier e ganz bekannten Affekot mer virgeworf, wou ech Ech hunn zitéiert, wat d'Doktrin géif soen, well et ass scho Joerhonnerten, datt gesot gëtt, wär deen eenzege moraleschen Text aus dem Code pénal, wou gesot gëtt, eng Vermëschung geet duer. Wann ech als Buergermeeschter der Gemeng mäin Haus verlounen an ech froen souguer e Loyer, deen ënnert deem läit, wat en normalerweis bei engem Normalstierflechen zegutt hätt, dann hunn ech Immixtioun. Wéi de gudde Buergermeeschter, och deen hat, deen huet dat net esou genau geholl, deen, deen, do war ee deemools wéi d'Antennen, déi Antennen opgeriicht gi si fir d'GSMen an hei, hei an dëser Wiseen oder esou weider, do ass iergendwéi, déi hunn eng Plaz gesicht, do hunn, do huet en et verworf kritt vun der Gemeng an du seet deen dann zum Buergermeeschter, Mä jo, wou kann ech dann hei Dir sidd jo kënneg, kann ech dann net hei iergendwou eppes aneschts lounen? Du fiert de, Majo, da kommt, da fuere mer iwwer d'Gewan, fiert de Mann. Du huet, du huet de Buergermeeschter gesot, zum Beispill dat do, jo, dat géif mer passen, ma da maache mer et, dat gehéiert mir, Immixtioun. Voilà, voilà. Ja, voilà. Dat muss elo net déi ganz héich, déi ganz grouss, wouzou, Dir gesitt schonn, Mä wa mer vergläichen, Dir schwätzt elo vum Buergermeeschter oder vum Gendaarm do an esou weider, mä wa mer a Frankräich kucken elo, d'Affär Sarkozy, dat sinn aner Dimensiounen, oder? Mengt Der, zu Lëtzebuerg, do wäre mer nach wäit dovun ewech, oder? Also, et gëtt jo, kuckt, et gëtt jo bei eis awer vill A leschter Zäit och à tort ou à raison, à raison, mee et gëtt, gëtt op d'mannst, kuckt emol déi Efforten, déi awer gemaach ginn, fir Transparenz an dat Ganzt ze kréien. Et geet jo domadder un, datt op eemol eppes do ass, wou ee seet, dat do kann dach, op gutt Lëtzebuergesch, dat kann dach net mat richtegen Déngen do zougaange sinn. Jo, domadder kënnt Der nach keng penal Affär ufänken, an 't ass och vläicht näischt Penales däi, mee da gi bei de Leit, ginn, ginn d'orange Luuchten, ginn d'orange Luuchten un. An dann ass et gutt, datt hei an der Press driwwer geschwat gëtt, datt och emol an de Chamberskommissiounen, datt och emol, jo, denoncéieren, hm, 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 jo. Jo, et soll ee jo awer net aus der Denonciatioun esou en Exercice maachen. Wann, wann d'Gromper mer ze waarm am, am Grapp gëtt, dann refiléieren ech emol séier dem, dem Parquet se, da kann deen emol. Bon, mee et gëtt jo haut awer um Niveau Transparenz an Diskussiounen, kuckt elo och déi, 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 elo fir elo Lëtzebuergesch ze schwätzen, large testing scale, et gëtt jo nëmme méi Englesch geschwat, datt do elo gekuckt gëtt, Wat do gelaf ass, jo, dat ass, dat ass jo och nëmme gutt. Dat ass jo och nëmme gutt. Ech mengen, do muss ee jo net direkt um Penal, muss ee, muss ee, do, do kéint ee jo, kënnt wéi an Däitschland ass jo festgestallt ginn, datt, datt do sech d'Täsche voll Maske, mat de Maske verdingt huet an esou weider an esou weider an esou virun. Da, da komme mer schonn erëm an de Lobbyismus. Dir gesitt. Niveau. Dat do ass alles net elo Korruptioun ass, wann ech éischtens, zweetens, drëttens, an dann ass d'Diskussioun eriwwer. Dat ass vill méi. Souwäit fir haut eis Poterstonn mam fréiere Procureur vun Dikrech Jean Bour, e Gespréich, dat och an eiser nächster Sendung weidergeet, mat weideren interessanten Detailer aus dem Beruffsliewe vun dësem engagéierte Magistrat. Themewiessel, Och haut muss mer an eisem Ökomagazin en Ausfluch an d'Natur maachen, wou mat vill décker, deierer Maschinerie a Personalopwand mat ëffentleche Suen d'Weeëränner onnéideg raséiert an de Beien an de leschte Päiperleken hir natierlech Basis geholl gëtt. Iwwer dës destruktiv a komplett iwwerflësseg Aktiounen eise Mataarbechter, de Jeannot Weber. Iwwer déi als Denkmal klasséiert fréier Eisebunnsbréck vun der Atertlinn, bekannt als Dräi Brécken, bréngt de Vëloswee PC 12 vill Leit an d'Natur. Dëst am Äischdall bei Äischen an der Gemeng Habscht. Leider ass direkt um Bord vun dësem nationale Vëloswee lo wéineg Natur ze fannen. Et ass kaum ze gleewen, mee bis Mëtt Juni ass hei an engem Natura 2000 Schutzgebitt vum Äisch am Amerdall schonns fir d'zweet an dësem Joer d'Méimaschinnen passéiert. Nëmmen do, wou eng Maschinn net hikënnt, kënnen e puer Blummen iwwerliewen. Oder d'Hecken, d'Beem oder munchmol Steng bremsen dës onnéideg Aktioun. Schued, datt déi ëffentlech Instanzen net erkennen, datt nieft de Beem an Hecken och aner Planzen e wichtegen Deel Natur, jo souguer e wichtegen, e liewegen an e schéinen Deel vun eisem Patrimoine sinn. Dës Pist ass fir Vëloen a Spadséiergänger geduecht an op ville Plaze gesäit een haut schonn um Belag däitlech Spuere vun de schwéiere Maschinnen. Firwat geméint gëtt an sou oft an sou vill ass kaum ze verstoen. Een Argument fir dat stännegt Geméits mat Steiersuen ze rechtfertegen, gëtt ëmmer erëm d'Sécherheet ugefouert. Stellt sech dobäi d'Fro, wéi eng grouss Gefor déi puer Blummen a Grieser bedeiten. A punkto Sécherheet, a wéi ass et dann domat? Oder dëst, Duerch d'Naturschutzgebitt Schwaarzenhaff-Jongebësch féiert dës Vëlospist zwëschen Äischen a Stengefort. Och do si schonns am Mee Méimaschinne passéiert an hunn do de puer Zentimeter héije Meeréisercher wéineg liewe gelooss. An dësem Naturschutzgebitt An de Gemengen Habscht wéi Stengefort ginn et besonnesch vill Orchideeën. Esou Schéinheete wéi déi Orchideeën brauchen all e ganz spezielle Liewesraum. Dofir si se all rar an zu Lëtzebuerg och all streng geschützt. Esou duerf ee se net zerstéieren, rausrappen oder plécken. Et ass awer einfach absurd, datt mat ëffentleche Suen esou geschützten Orchideeën gemulcht kënne ginn, wéi dat hei passéiert. Oder hire Liewesraum gëtt massakréiert, wéi dësen Orchideeën op dësem Vëloswee bei Äischen, wou e puer jonk Ständelwurzen sech elo musse mat aller Kraaft géint Gehächseltes vum Heckeschnëtt ukämpfen. Enn Mee nach huet d'Natur op der selwechter Vëlospist Atert bei Béiwen an der Gemeng Helperknapp gewisen, wat se kann. Einfach schéin a keng Gefor. Mee och do dee selwechten trauerege Szenario, wou et méiglech ass, gëtt gemulcht. Net nëmmen op de Vëlosweeër, och laanscht d'Stroosse wéi laanscht d'Feldweeër ass iwwerall am Land dësen onnéidege kompletten Tabula rasa Programm ze gesinn. Dës destruktiv, kontraproduktiv Aktioune kaschten dem Steierzueler vill, vill Geld. Hei en anert typescht Beispill aus der Gemeng Habscht bei Simmer. Zwee Feldweeër kräizen eng zirka 75 Hektar grouss Agrarlandschaft. Laanscht déi Weeër bleiwen oft nëmme ganz schmuel Borduren, déi extrem oft gemulcht ginn. An dat e puer Mol am Joer, ëmmer alles wat méiglech ass an och ëmmer op den zwou Säiten. Vun Abrëll bis Mee ass an deene Borduren, déi méi breet sinn, e villfältegt Liewen ze fanne mat enger flotter a wäertvoller Biodiversitéit. Mëtt Mee ass an dëser Landschaft schonns de Silo gemaach ginn. Ee Mount méi spéit stinn elo jonk Maisplanzen do an dominéieren an der nächster Zäit déi Landschaft op villen Hektaren a loosse elo wéineg Biodiversitéit zou. An dëser Landschaft ass dee Birebam an een naturbeloossene Wee mat engem flotte Rand déi eenzeg Naturelementer an enger ansonsten genotzten Agrarlandschaft. Ee Wee, dee queesch duerch dës Landschaft féiert, ass e Wanderwee vun der Gemeng Habscht. Laanscht dëse Wanderwee, wou nach am Mee eng wäertvoll Biodiversitéit ze fanne wor. Direkt laanscht dëse Wanderwee suergen elo déi kommunal Mulcher fir eng reegelrecht Naturzerstümmelung. Wat en Onsens, op enger Plaz, wou d'Leit e bësschen Natur erliewe kéinten, do esou destruktiv Aktiounen. Flott, datt wéinstens a verschiddene landwirtschaftlech genotzten Stécker erëm op ville Plazen e bëssche Liewen a Fuerwen an der Landschaft ze fannen ass. Esou Biller voller Fuerwen a voller Liewen, déi haut an de soziale Medien gären a vu ville Leit gewise ginn, ass dach eppes Schéines, näischt Geféierleches a stellt och kee Problem duer. Dës extrem sougenannte Fleegemoossnamen, duerchgefouert op Käschte vum Steierzueler, wat ass dat dach fir e kommunalen Naturvandalismus? Wat ass dat fir en Naturversteesdemech? Wat ass dat dach fir en Aarmut, wou mer mat Steiersuen engem natierleche Liewe keng Chance ginn? Ze hoffe bleift, datt grad bei Staat a Gemengen endlech de Grosche fält an iwwerdriwwen, destruktiv sougenannten Botzaktioune mat Steiersuen ageschränkt an déi fromm politesch Sonndesrieden iwwer Naturschutz och um Terrain zum Droe kommen. A fir ofzeschléissen nach e klengen Ausfluch bei eise Sproochmates, de Lex Roth, deen haut mat Plommen spillt. Dir kennt déi witzeg Fro, Wat ass da méi schwéier, e Kilo Bläi oder e Kilo Plommen? Et fält kengem an ze froen, ob e Kilo Fiedere méi schwéier wier. Vullegripp hin oder hier, bei äis ginn d'Hénger geplëmmt. Mä gefiedert guff hei nach keent, héchstens geruppt. Wann een engem d'Keess gebotzt huet an näischt méi dran ass, da guff se jo och net gefiedert, mee geplëmmt. Ass näischt méi op der Kreditkaart, dann huet ee se geplëmmt, net gefiedert. Weit eng Saach bal näischt, da fält et engem Lëtzebuerger net an ze soen, et wier liicht ewéi eng Fieder. Méi liicht ewéi eng Plomm, also och net fiederliicht, mee plommeliicht. Am lëtzebuergesche Sproochgebrauch ass eng Fieder oder eng Fiederspëtzt eppes fir ze schreiwen. Eng zweet Bedeitung vu Fieder oder Fiederen ass dat, wat mir am Franséischen en Ressort nennen. A vun engem Auto oder enger Fotell soe mir, se wiere Gutt gefiedert. Firwat dann elo dat Geplëmms a Gefieders? Mee well des lescht e Journalist gemengt hat, Lëtzebuerg giff bei der Arcelor-Mittal-Geschicht fiedere loossen, aplaz ze soen, mir giffe vläicht geplëmmt. Souwäit eis Nolemissioun vun haut. Mir freeën eis, Iech d'nächst Woch erëmzegesinn mat weideren flotten a spannenden Themen. Luusst eran an eis Internetsäit www.nol.lu, wou dir déi ganz Emissiounen awer och all eenzel Reportage fannt an zéckt net fir eis iwwer nol@nol.lu unzeschreiwen, wann dir Problemer mat ëffentlechen Institutiounen, dem Staat, der Gemeng oder enger Administratioun hutt. Op eiser Internetsäit ass och e QR-Code, iwwer deen dir eis finanziell ënnerstëtze kënnt. Mir soen iech elo schonn am Viraus villmools Merci. Äddi a bis d'nächst Woch.